Hawu yini kanti Shoshana unalanga lonke mina hawu owokuqala usibeletho dlamini Kibele te faka madleleni ukibena lo specs sure Pegale Kurusikani Promise Chiga futhi Next Hanga sibongidlala shabalala Uhayi abantwana baseGugulethu nje bayathusa hayi yini mangane siqoqela ukuthi sikhiphe tu Uthini? So Jwayela kabi wena. Thatha lesithombe. Umuru. Next Nonkululeko Zulu Shot Nonkululeko shot As practices Hawaii Angazi qala ukuthi ngangibuzi Simala ngamazinyo Angikwazi simala ngamazinyo Hayi kusho ukuthi ngeke usithathe ke isithombe Usikhanda Foot Konfuna ngibe igreen Sabonga next baba kululana Sinangele ehlelisa imvetshe sis Ungafundi nje ukuthi ngithethe sorry beka lokhu kudla phansi Sabonga ngihamba Next Mbalenhle Jezebel Savannah Wow, mara bathana ukuzuza amaslake wafaka ama-eyelash ngifuna ukuba muhle tala ukuthi ungambhori khipha lawo ama-eyelash nje khipha susehiyo gcwala siyazi ukuthi uzalela khona nemara please tala ungazibhori ihlisa izandla mani ume kahle yo khipha izandla ebhokotweni tala laba abanye abalandelayo hayibo msingicelo elandelayo iPhone 13 ngimalo waza sisa hayibo kanti ngabantwana bakho lesikole wayebona ngidungise lesikhathi so ngisakhuluma so ngisazigini mina mawai wena bangazivunisa next baba la measurement mabhena so nama-hiccups manje wangaphuza amanzi kuni ngaphuza amanzi awafuni ukuyehla so amerika ama-hiccups aphele mina ama-hiccups akho ukuthi aphele ngicaba ukuthi kuphi la okay ke shutha before aphuma wow kamera yami yo athi ngiyisuli shesha okay smile again kuphinda fast ngijahile nami ngiyambona next mampintshi impanyaza siphongo top student madoda manje aphethe ama-certificate yachimisele Misikani so ukuthi ngibane ngizayephi so maphina akho nama-12 khona abantu bazobona ukuthi yi-genius wow thathi muli skis next time ne akeza umajova extension ngikhabela yo fanele umuntu wazi amahufu sabanga majo phinde futhi soma sikho right sizokusisa makuleni la ophinda bakufuna wena akenzani phela kabu anisebeka isombe ndane sobeni bekuphulile silima tuna ukuthi sesingisomba yifu